Bɛ̈nydït, ka wut ke Bɛ̈nydït, ku we cä ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë dut cï kë määth ba tïŋ, anɔŋ raan cä tïŋ, ke wɔ bï gɔl. Ya, lakin kë piɛth Facebook ca bɛ̈n kïn cï gääu, ke lëu ba dhuɔ̈k ciëën, ku bɛ̈r ba tïŋ. Again, we cä ke muɔ̈th, we cä ke loor, wut ke Bɛ̈nydït në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka raan jam ëtënë, ɛn cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Ɛn cï bɛ la bɛ̈n Facebook nyin, ba bɛ bï rɔm kenë week, ba wɛ̈t Nhialic ba bɛ bï share kenë week. An cie col bɛ̈n, an bɛ̈n, acie maybe every 2 weeks, sometimes even 3 weeks. An cie dɔc bɛ̈n, aye ya them ba dɔc la dhuk ku ka cï rɔt cï Nhialic paan Nhialic cï juiir ye köölë, ayen ka cän bɛ la dhuk. Ku Nhialic de paan nhial adhuk ku alɛɛc, adhuk alɛɛc në week ya. Wek kɔc cï bɛ̈n ba bï daai, wɔ Nhialic dhuk alɛɛc wedhie, acan ë wɔk bɛ cä tïŋ ëkööl cït ëkööl ë wɔ la muk wei, ku ke wɔ la dhuɔ̈k në pial në guɔ̈p. So, ke an kën guɔ lɔ wëëtda yic, ku an kën guɔ lɔ këdɛn ben wɔ röt miëth thïn. An kɔɔr ba rɔt miɔɔc määth, anɔŋ ka diäŋ kaar ba ke share kenë week, aya nhiaar yadä, ke ka yïn ëlä, buk ke ya share kenë week. Wɔk ëtënë wɔ kɔc tɔ̈ America, akɔ̈l abï määr, yen ke të yen wɔ ke luɛɛl thïn ë thoŋdɛn ë Jiëŋ. Aye thoŋ Liŋgelith ë cɔl solar eclipse. So, ku ka abï määr, abï cuɔl, piny abï cuɔl arëët ë ɣɔn kɔ̈k. Ku ɣɔn kɔ̈k acï bï cuɔl arëët. Tëdiɛn tak ɛn thïn ɛn tɔ̈ Atlanta, Georgia, abï rɔt gɔl ëmanë ë thaa 12 ku degik ke 40. So, abï gɔl ëtënë thaa 1 ku 45 minutes ënɔŋ wɔk. Yen ka ben ŋadï, yen ka ben pɛɛi abï tëëk ke kaam ya akɔ̈l kenë piny. Ku na cï rɔt jäl tiɛŋ apiɛth, ke ɣɔn be tïŋ piny abï cuɔl, piny abï cuɔl arëët, abï la mut. But tëdɛn aluel cï bï cuɔl arëët, lakin 2017 acï rɔt looi ɣɔn. So we ca tïŋ 2017 tënë America ba lɔŋ tɔ̈ wɔ thïn acï cuɔl lɔ bï piny la mut. Ku an mit guɔ̈p ya, aca tïŋ ɣɔn 1973, ɣɔn kan tɔ̈ Junub. Acï luel akɔ̈l abï määr, tɛk de kɔc kɔ̈k ke wek ke cï ke dhiëth aca tïŋ, ecï cuɔl, ecï cuɔl. Raan ëbɛ̈n bï riɔ̈ɔ̈c, ku bï jɔɔk, go jɔɔk, go ke jɔ piŋ ke kuui ku läi kɔ̈k rökï. So, anɔŋ ke rɔt looi, aye läi, aye ke nyic, ku wɔ cï gup miɛr, anɔŋ kɔc cï en dɔc a tïŋ, aka ye ke lɛ̈k kɔc. Acï rɔt bï looi paan Africa. Kër Africa ë rɔt looi, thaa de pei ku acie ye Africa ëbɛ̈n. Ë na kën akɔ̈l, të nin week ke ka ca tïŋ. So anɔŋ kɔc nin ëmënë, so piny ë col ka cï bï tïŋ. Ke rɔt looi, ë ke kuɔ̈c ɣɔn. Na cä akɔ̈l cï määr, cï man ɣɔn cïn määr 20, no, ɣɔn cïn määr run 1973, 1973. Wa ke cï riɔ̈ɔ̈c arëët, acïn ke nyic ku yöŋ cï rɔt looi, lakin wäär cïn wa bï lɔ thukul yic, acï nɔŋ kɔc cï Nhialic cï ke yen nyic aka, acï bï la tïŋ yöŋ rɔt looi. So ke rɔt looi tënë määr akɔ̈l ku määr pɛɛi. Nhialic de paan nhial du cäŋ de acïn raan ye nyic. Ee kërëër cï tör, but ë wɔ yen nyic acan anɔŋ ka cï ke yen wɔ bu nyic. So ke rɔt looi, cï man yen na liɛc nhial kïn tïŋ akɔ̈l. Wɔk ëmën paanden aye cɔl earth, ë pinynhom. Wɔ tɔ̈ pinynhom, wɔ kɔc tɔ̈ pinynhom tënë, na liec nhial, ke yïn tïŋ akɔ̈l. Ku na liec nhial, ke yïn tïŋ pɛɛi. Yen ke cɔ̈kde. Na luel, na lɔr pɛɛi nyin, ke yïn tïŋ pinynhom, cï man yen wɔ pɛɛi tïŋ. So, këriëëc ëbɛ̈n athɔɔr nhial. Pinynhom ë kuur. Ku yen ke cɔk pɛɛi, pɛɛi ë kuur. Ku akɔ̈l, akɔ̈l yen ka cie kuur. Akɔ̈l aye ŋadï, ë aliir, ku gases, you know, ku ka tuc arëët. Atuc arëët akɔ̈l. Ku akɔ̈l, yen ka muk këriëëc ëbɛ̈n. So, pinynhom ë rɔt wiic, ë rɔt wiic akɔ̈l. Na ya akɔ̈l kënë, jɔl akɔ̈l jiël tɔ̈ la, ke pinynhom ë rɔt wiic la, ë rɔt wiic la. So akɔ̈l acï rɔt ë wiic, akɔ̈l ë tɔ̈ tëde. Acie rɔt ë kɔn nyoŋ. Akɔ̈l, so piny ë rɔt wiic ëlä, akɔ̈l. Ku na wiic rɔt ëlä, ka cït man ë kura, na cï kura tääu yic cin ku jɔl kura looi ëlä, ke kura wiic rɔt, awiic rɔt. Yen ke cɔk pinynhom, ë lɔ ke wiic rɔt, ku ë lɔ ke tek akɔ̈l, ë lɔ ke wiic akɔ̈l, ku ë lɔ ke wiic rɔt. Yen ke kë yïn ë tïŋ, na ye Junub Sudan kënë, tɔ̈ Junub Sudan ëlä, ku akɔ̈l ke wɔ ruer. Ku na ber akɔ̈l, ku na ber piny ber rɔt wiic, abï wɔ wiëc ë lɔŋ täŋ ɛn thïn, ke akɔ̈l acuk ber ba tïŋ ke ke wɔ kum. Ke no, akën wɔ kum, ke ke wɔ wɛl wei tëde akɔ̈l, ke wɔ nin. So ayen ke ke rɔt looi. Ku pinynhom ëtënë, cï man na tïŋ nhial, yïn kuɛl ayeke tïŋ, luel tïŋ kuɛl ka tï nɔŋ kuɛl kɔ̈k, kuɛl kɔ̈k amec ku kuɛl kɔ̈k athiɔ̈k. Ke kuɛl ke aya akɔ̈l. Ana tɔ̈ të tï tëden tɔ̈ ke thïn ke kuɛl ke, ke yïn tïŋ aköl da ya, ke ke tïŋ ke ye kuɛl. So pinynhom acï tɔ̈ ke ɣer. Ku yen ke cɔk, yen ke cɔk ŋadï, pɛɛi cï ɣer. Akɔ̈l yen ke ye meer. Akɔ̈l yen ke pinynhom meer, yen ke pinynhom cä ɣer. Ku yen ke cɔk ŋadï, pɛɛi. So akɔ̈l yen ke wɔ yiɛ̈n ɣɛɛr. Na liu akɔ̈l ëmën ke pinynhom acïn kë tïŋ, pinynhom atɔ̈ mut. Ku yen ye cɔk ŋadï, akɔ̈l. Ŋadï këdäŋ pɛɛi. So yen ke ke loi rɔt, so pinynhom anɔŋ pɛɛi, anɔŋ pɛɛnde. Pinynhom anɔŋ pɛɛide. Ku pɛɛide ë rɔt wiic yadë, ë rɔt wiic ë pinynhom. Cï man ë can ë lueel, pinynhom ë kënë, ka akɔ̈l, ke pɛɛi ë rɔt wiic ëlä, ë rɔt wiic ëlä. Ke na wiic rɔt ëlä, aköl kɔ̈k, ke ka bɔ̈ kaam ya akɔ̈l kenë wɔɔk. Ku yen ke ke bï rɔt looi ëköölë. So yen ë bɛ̈n ëlä ku cuk rɔt tiɛɛŋ kaam ya akɔ̈l. So akɔ̈l atɔ̈ lä, ku yen atɔ̈ cï lii ku wɔɔkë. So ke wɔ, ka bï wɔ kum. Ayen ke ke loi rɔt. Yen ke ke bï rɔt looi. Ku ke kakë, ë riɛɛr ë Nhialic ëbɛ̈n, ku ke du cäŋ ë Nhialic, ë ciɛr ke cïn kë tɔ̈ thïn, ayoku tïŋ this wonder, ku raan gäk ëmën ë jäl paanden tɔ̈ wɔ thïn agut cï kɔc lui kenë wɔɔk, ala ɣɔn ben akɔ̈l ke ŋadï, ɣɔn ben akɔ̈l ke cuɔl arëët, ben piny cuɔl arëët, acan bï la tïŋ. So, but Nhialic de pan nhial acï lueel ëlä, ë jam kenë wɔɔk, ë ka cït kaka. Ë jam kenë pinynhom, especially mïth ke Israel ɣɔn. Ë jam kenë keek, na cä akɔ̈l määr, ke nɔŋ kë lueel. Na cï pɛɛi cï cuɔl, na cï pɛɛi cï thieth, abï duɔ̈r ciët man ë riɛm, ke ka nɔŋ kë lueel Nhialic. So it's always followed by an event. Ɣɔn nɔŋ mïth ke Israel. Ë rɔt looi arëët, na lɔr internet nyin or kuën ë Bible yic, ke yïn yök kɔ̈k thïn. Na cie kënë rɔt looi, cï pɛɛi cï nyin thieth, ke nɔŋ kë looi rɔt immediately nɔŋ mïth ke Israel. Or, so ke ka ke kua cï Nhialic cï lɛ̈k wɔk ya de kööl ciëën, Ka yïn lɛ signs yïn lɛ abï bɛ̈n, ku ke signs ke abï a signs ke köl ciëën. So, ke yen ke nyicku man adë ke ke kaka aye röt looi. Aye röt looi ka cuk bï lueel ye köölë, man adë ke pen ke cïn akɔ̈l nyin cuɔl ye köölë, e köl ciëën akucku. But acï Nhialic acï lueel ke signs ka abï a signs ke köl ciëën. Akɔc juëc ca jam nɔŋ kɔc ya ke piŋ internet nyin ke ye lueel, man adë ke Nhialic e thiɔ̈k. E thiɔ̈k bï piny nɔm thök, ku ke thiɔ̈k, Yecu Kërtho abï la dhuk, bï ŋadë, bï kanitha bï jɔr. So, ke ka ke ka luel ke internet nyin. But acï Nhialic cï luel ke signs ke yadë abï a signs ke köl ciëën. So na cie kënë cï rɔt looi ke dun ë yök ke ye kë tom rɔt looi abac. Aloi rɔt because anɔŋ kë kɔɔr bï Nhialic lueel. Ke yen ai wɔ ka ye jäl kuc. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï Nhialic ke yen nyic. Aka lëu kë bï nyic, you know, yöŋ kɔɔr bï Nhialic lueel ku yöŋ looi Nhialic. Ku ke signs ka luel ka ye tuɔl all the time, na cï rɔt looi ka ye tuɔl të mïth ke Israel, të nɔŋ ke yanden thekë, cï man yan miëth dït ku jɔl a yai kɔ̈k. Ka yen la aköl kɔ̈k, ku na cï tuɔl yai yic, ka nɔŋ kë loi rɔt, ka nɔŋ kë bï rɔt looi. So, but so pan America, ëyadë, anɔŋ kɔc cï kɔc riääc yiic, acïn raan nyic en, tɛ̈kde ye yic, tɛ̈kde cï yic, acïn raan nyic en. Na ye raan kënë Nhialic lɛ̈k, cie mandiën, ke ka tuɔm piŋ, ku ŋadë, ku ba tiit agut na cï rɔt looi wala ke rɔt looi. So pan America 2017, akɔ̈l ë kɔn määr run 2017. Go kɔn bɛ̈n ke tek, go America go rëër tëc lɔŋ tök tek ëlä. Yen ke cï tek ba lɔŋda tënë, go piny go cuɔl. Ë cï America cï rëër tëc ëlä. So America lɔŋda, ŋadï acï tom tïŋ, akɔ̈l ë määr, lakin akën määr bï cuɔl arëët, acï cuɔl ba lɔŋda. Ku man aber America, aber ba rëër tëc ëlä, aber ba rëër tëc, aber ba tek, so ë yen ëlä. Ë tek ëlä manë, manë ëkööl abï tek ëlä. So kɔc juëc ca America riääc yic, luel America, luel ka nɔŋ kë kɔɔr bï Nhialic, kë le Nhialic America. America ye roor ë dhɔ̈l ke Nhialic yic. Ku kënë adhil ya sign, a kɔc kɔ̈k jam ya. America ye roor ë dhël Nhialic yic, ë yï ka yen moc ke moc thiaak, ku tik, ku nyap nyande thiaak, ku ke ka yïn lä, ka rɛɛc ka, acï America cï ke tääu ke ke ye lööŋ, cï ke sign ke ke ye lööŋ, ku ka tɔ̈. Ku ka ya ka ke sin cï man ŋadï mïth ye ke bɛ̈ɛ̈i bei, bï raan bï meth bɛ̈ɛ̈i bei for no reason, abortion. Cï tääu thɛɛr ɣɔn ke ye sign nɔŋ keek. So, aluel mɛth gäk ëmënë, mɛth gäk aye bɛ̈ɛ̈i bei, abortion. Ku jɔl a kɔ̈k, rɛɛc kɔ̈k keek ɣɔn yada ke kɔc kenë Israel. Ake kɔc kenë Israel ɣɔn. Ku manë acie bɛ kɔc apiɛth kenë Israel. Cie manë tɔŋ loi rɔt tëtënë. America acie kääc apiɛth kenë Israel. Israel acï luɔi dhɔk ë tuɔɔr arëët ëmënë, ka ye cool yök bï tɔŋ bï kɔ̈ɔ̈c ku bï tɔŋ puɔ̈l. Ku aye Israel ye lueel ku lueel lë na päl tɔŋ ëmënë ke kɔckë, aluel ka kɔ̈k ka tɛɛr. Aca ke puɔ̈l ëmënë, ka bï la dhiac ke bɔ̈ America, ku lui ke America kërac. So ca ke keek ca lui ke eliminated, acan bï ŋadï, bï piny nɔm, so kënë acï America acï kɔɔr bï gam. Israel acï luɔi dhɔk ëtö, Israel kööl wäär, aya pull out, a jiënyden acï nyaai, anɔŋ të cïn ke nyaai thïn. Min ma nyiɛɛi ke jiëc lë ke kɔc rɛɛc kä, Hamas ke biök Israel ca manë wäär aköl a tor a ŋadï saruk acï ke muɔi. So acie kɔc na cɔk ke lueel, ŋadï apäl ke tɔŋ. Ke kɔc kuc acï tɔŋ acï bï puɔ̈l. Ku a Israel ayeke ɣoor guɔ̈p, ku America akɔɔr bï kɔ̈ɔ̈c kenë keek, akɔɔr bï Israel bï tɔŋ puɔ̈l. Ku, so ke yen ke rɔt jal looi manë acï Nhialic acï lueel kɔc Israel bless, abï ke ya bless. Kɔc Israel thiëëc, abï ke ya thiëëc. Ku raan Israel lam, no, ë cɔl lam, ë cɔŋ. Raan yen curse, abï ya curse. So, ke yen America wäär ë ye ɣɔn yen kɔ̈ɔ̈c kenë Israel go ka ke dik. Lakin man aye lueel aman cïn kɔɔr en ben ye roor ë dhël rac, ku ka cï ber ba kɔ̈ɔ̈c ë dhɔ̈l ke Nhialic. Acan Bible yadë, ë nations aye ke ŋadï, aye ke judge, aye ke kum. Cï man ɣɔn Sodom ku Gomorrah, Sodom ku Gomorrah ɣɔn ake kum. Because ake cath ë dhël racic. Ku acï Nhialic acï ke bï nɔ̈k, raan ëbɛ̈n acï bï nɔ̈k. Ku yen ke cök piny nɔm ɣɔn, ɣɔn ciɛth piny nɔm të rac, piny nɔm ë bï kum. So, ke ka nyicku keek man adë ke Nhialic, ŋadï, këdäŋ, kööl ë luk abɔ̈. Kööl ë luk abɔ̈. Ku countries cï cath apiɛth, ku ke cath dhël Nhialic ɣɔn, ku ber ke ye roor, aye ke lëu bï ke kum. So, yen ke riɔ̈ɔ̈c kɔc juëc cï man aye lueel, America ye roor, ku yen ke cïn akɔ̈l tëëk ke tëëkden, ka nɔŋ ke le Nhialic, le America. But ɣɛn taban, ai ka yak piŋ internet nyin, ŋadï këdäŋ Facebook nyin, ku jɔl a ɣɔn kɔ̈k. Ku ka ya bun ke lueel, so aya ke share kenë week, acan, you know, ŋɛk abï jäl la lööm ë löömde. But kɔc juëc kɔc a cath rɛɛcic, ku yen ke yen wɛ̈t Nhialic luɛɛl bï, acan bï wɛ̈t Nhialic bï piŋ, ku bï kɔc dhuk ë dhël piɛth de Nhialic yic. So yen ë kënë, yen ke kaar ba share kenë week. You know, cɔk a wɔ Junub Sudan, wɔ nation. Na cuk kɔ̈ɔ̈c kenë Israel ke kakuɔ acï bï dik. Të looi wɔ röt ke wɔ ye adut de Israel, ke ye Nhialic aye lueel ë kɔc yïn ya, aye ke curse. So yen ke yen wɔ kɔɔr wäär can la panda, panda ca la yök de television ëbɛ̈n atɔ̈ ŋadï yic. Al Jazeera, Al Jazeera yen ke ye woi. Ku Al Jazeera ke kɔc ke aye enemy, aye adu, ku aye kɔc ka tɛɛr. Ënɔŋ Israel, ku ka ye kɔc ka tɛɛr, you know, ënɔŋ Musiyin, ënɔŋ wɔk, wɔ Musiyin. Asa manë, Jazeera yeku woi arëët ya, lakin a luelku manë wɔ nɔŋ, wɔ kɔc col, television ku acï ke woi. Acï ke woi ku acï ke tääu. So wɔ kɔɔr buk ya careful arëët, you know, bu daai yen wɔ daai Al Jazeera all the time, especially Junub Sudan. Ë kɔc ye news cie yith, news ken acie ya yith. News juëc acie ya yith. Ku na ye piŋ ka cie yith, ke ka dhatu arac, arac. Yïn cï lëu, ye cï lëu, ye cï lëu ba yök. So yen ka yen ë lɛ wɔ ku luel ayak piŋ, ŋadï the news ye yith. Al Jazeera kɔc thiöŋ nïïm, alëu bï këde tïŋ kë cie yi ku luel ke yi. Ku na ye raan cïn tëde yïn daai thïn ka luel ke yi kënë, ku jɔl lueel, walai kɔc ka rac, ku kɔc ka kënë looi, ka kënë looi. So, këdɛn, I advise kɔc kuɔ, you know, cï bï a daai arëët news ke Al Jazeera, because acïn kë piɛth ye la yök thïn. And so wan cï bï gääu arëët ya de wëëtde cï can, akɔ̈l abï määr ba cuɔ̈ɔ̈ya, ku ka ya kɔɔr ba la tïŋ ya. Ë lɛ wɔ ku luel alë, na cïn glasses, anɔŋ glasses ye ke tääu acï ke looi ke tënë America. But aca bï kɔɔr wäär, aja kɔɔr last minute ku akën ke yök. So ba la tïŋ, ai kɔc advice ku luel dun akɔ̈l dun tïŋ nyin. Ke yïn cïn glasses ku an raan ëbɛ̈n aya advice yadë, bï yen ya. But an bï la bï, aca tïŋ 1973 kan cïn glasses, ku aca tïŋ 2017 kan cïn glasses, ku ke ba bɛ tïŋ ëkööl kan cïn glasses. Lakin ke ya looi an cï ɣoi yic arëët, akɔ̈l. Aye tom liath amääth, you know, ba tom tïŋ amääth, you know, just for few seconds. So, yen ke të ya luɔi en, ɛn kɔɔr ba lɔ jebel nɔm, ku ba la daai jebel nɔm, ku ba la lɔ̈ŋ tëtï. So, tɛkdɛ ba ŋäc lɔ̈ŋ, lakin glasses aliu. So, ɛn cï dhaman dït, aca jɔr ë kënë yic. So wɔ bï jäl lɔ ŋadï daic. Wɔ bï jäl lɔ Bible daic. Bible dɛn ben wɔ röt miëth ëköölë, atɔ̈ lëk 10 yic, lëk 10, buŋ Yithaya. Atɔ̈ buŋ Yithaya yic. Yithaya cök dïïtë, ŋadï, 58. Yithaya cök dïïtë 58. Yïn bï ciëër aba gɔl ë cök thiin 3, ku yïn bï la kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 12. Aba kueen thoŋ Jiëŋ, lakin aba kueen thoŋ Padaŋ. Can wɔk wɔ Bor, cï man yɛn ë cɔl lueel, lëk 10 akënë waar cï bɛ̈n ënɔŋ wɔk. Anɔŋ kɔ̈k cï ke waar yiic, ku ka nɔŋ kɔ̈k kënë ke waar yiic. Especially buɔk ŋadï ke nebi, akënë ke waar yiic arëët, kɔ̈k atɔ̈. But akënë ke waar yiic arëët, ku ka kën bɛ ca yï bɛ kɔɔr, acan ba rɔt nuan, acan thoŋ Padaŋ ë accessible, aya guɔ yök internet nyin. Ku këdäŋ ku guɔ kueen. So, ku thoŋ Jiëŋ ë thoŋ Jiëŋ, aya cɔl lueel ya, ye gɔ̈t thoŋ ŋa, wala cï gɔ̈t thoŋ ŋa, ka kueen ë thoŋdun nyic. Cï man bï yɛn jam thoŋ Bor, ë thoŋ Bor yen ka bän kueen thïn. Ku, ya, thoŋ Bor yen ka bän kueen thïn. Anɔŋ ɣön thii ba ke ŋadï, ba ke wɛl thoŋ Bor yic, acan bï rɔt piŋ apiɛth ënɔŋ wɔk. Anɔŋ kɔ̈k, ɣön thii de thoŋ Padaŋ, acï tɔ̈ kën wɔk cï man alath ayek cɔl lupo. Lupo or lupo. So ke ka thii ka ke ka ba ke waar, but aba kueen, so ku yïn raan kueen thoŋ Padaŋ, na lɔ yï piŋ ke kueen thoŋ dak ke yïn bɛ apal awäc because aca akar ba kueen thoŋ nyiɛc. Ku ka cïn ka ba ke waar thïn, atɔ̈ ma ka cït ke ka ke yï lupo ka ba la cɔl alath. And so, ba ye kueen thoŋ Lëŋgëlith, ka ba kueen yade thoŋ Lëŋgëlith, lakin aba kueen thoŋ Jiëŋ. So again, ë Yithaya, buŋ Yithaya, cök dïïtë 58, yïn bï ciëër ba gɔl cök thiin 3 agut cï 12. Bible ajam la, go kɔc thiëëc, yeŋö ye wɔ thil të cïn Bɛ̈nydït ye nyic? Yeŋö ye wɔ muɔl ë cem të cï Bɛ̈nydït këda ye ɣoi? Go Bɛ̈nydït lueel yiic ëkë, të ye we thil, wek lɔ ke we kɔɔr kakë piɔ̈ɔ̈thkuɔn, ku yak kɔc lui kenë week yɔŋ. Rɛɛc yen we cem rɛɛc, ee we cɔ loi kärac. We ɣök ku luɔi ke tɔŋ. Yakë tak ë thil cït ë kënë, bï ɣɛn ca piŋ lɔ̈ŋduɔ̈n. Të thil week, we röt ca nuan. Acï thoŋ Padaŋ cɔl bap. Të thil week, të thil week, we röt ca nuan. We wenhïïm guöt piny, cï yïnyde wäl. Ku thiɛthkë alɛ̈th ke anuɛɛn, alɛ̈th ke cuɛɛl, ku ŋeth bï we tɛ̈c thïn. Yen kë yakë cɔl thil ë kënë. Yakë ta lëu ba piɔ̈u miɛt wɔ we. Thildiɛ̈n kaar ëkë. Nyaaikë kuɛt ke yaaŋ, ku kueer ke luɔi rac kedhie. Ku ca ke kɔc yɔŋ lääu nhïïm. Yakë ka cam ke rɔm në kɔc në cɔk keek. Yakë ɣöötkuɔn liep thook, kɔc cïn bɛ̈i, kɔc kuany nyïn. Yakë kɔc cïn alɛ̈th miɔɔc në alɛ̈th. Ku duɔ̈kkë kɔc ruääi kenë week ë pɛ̈n kuɔny. Ëtɛ̈ɛ̈n nuɔɔmdiɛ̈, Nhialic ke jɔ jam. Ëtɛ̈ɛ̈n nuɔɔmdiɛ̈ abï riau, abï we meer. Nuɔɔmdiɛ̈ abï we meer cï run de piny, cï run de piny. Ëtɛ̈ɛ̈n nuɔɔmdiɛ̈ abï riau cï run de piny ë wegup. Or nuɔɔmdiɛ̈ abï we meer cï run de piny. Ku tëtöökkuɔn, tëtöök abï ke cɔt dem, tëtöökkuɔn abï ke cɔt dem. Piath ë piɔ̈nduɔ̈n abï ya tɔ̈ ë wenhïïm tueŋ, ku dhuëëŋ de Bɛ̈nydït abï we gël. Ë ɣän yiic ëbɛ̈n. Ku të lɛ̈ŋ week, ɣɛn bï lɔ̈ŋduɔ̈n bɛ̈ɛ̈r. Të cɔl week ɛn, ɣɛn bï cɔ̈tduɔ̈n dhuk nɔm. Të le week yaaŋ puɔ̈l, ku pälkë tɔŋ, ku jam rac ëbɛ̈n, na lakë ka cam, gäm raan në cɔk, ku cakë raan cïn käŋ kueth, ke muɔ̈th tɔ̈ në wenhïïm abï rɔt puk ke ye ɣɛɛr, ke ye ɣɛɛr de akɔ̈l. Ku we ba aa cath ë cieŋ, ku ca we kueth. Ku ca we kueth në wepiɔ̈ɔ̈th. We ba muk aril ku apiɛth. We bï ciët dom nɔŋ yic pïu juëc, ku ciët kë nyin de pïu cie dëu. Kɔcku abïk ke ɣön, kɔcku, aluel kɔcku abï ɣön kën, abï ɣön cï riɔ̈ɔ̈k nyɔk në yïk. So kɔckuɔn abï ɣön cï riɔ̈ɔ̈k nyɔk në yïk. Nyɔk ke yïk në këër këër thɛɛric. We bï nyic ke we ye kɔc ë piny nyɔk në yïk, kɔc cï ɣööt cï riɔ̈ɔ̈k bɛ cɔk kääc. So kënë, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, kë cuk kueen tënë ë buŋ Ithaya, cök dïït 58, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 12. Aca them arëët ba kuɛɛn ë thoŋda yic. So acïn fɛrɛŋ dït arëët, cïn fɛrɛŋ dït arëët. So we yak encourage, ba ŋadï, ba lëk thɛɛr, ba ya kueen ë thoŋ Padaŋ. Ë këdäŋ, ë ŋadï arëëtic. Acï gɔ̈t apiɛth. So, kalas, ke wɔ kën guɔ lɔ ŋadï dɛc, ë wëi dɛc, wɔ bï Nhialic de paan nhial awada, abuk dhuɔl lɛɛc. Wɔ bï lɔ̈ŋ, wɔ bï wenhïïm guɔ̈r piny, ku buk jäl lɔ wëi dɛc. Guɔ̈rku wenhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn ca dhuɔl lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u, kacdun cïn piɔ̈u ka ye wɔɔk, Baba, cïn wɔ gel wäär aköl ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, aba wɔ bɛ̈i kööl cït kööl, Baba, ee kacdun de yï piɔ̈u ku nhiërdun de wɔɔk, Baba. Acie piath de piɔ̈nda. Yen yïn läŋku Baba, na ca wut ku cakë bɛ̈i ëkööl cït ëkööl, ku kɔc ku cakë bɛ̈i ëkööl cït ëkööl, Baba, ŋicku yïn raan ëbɛ̈n yoor, wɔ tɔ̈ domi, wɔ cït ka tɔ̈ domi, yïn raan ëbɛ̈n aye yoor. Raan kɔ̈th bï cil, abï cil, ku kërɛɛc bï cil. Ka ye piɔ̈n wɔɔk yïn Yakoba Nhialic dït, aca wɔ bɛ̈i ëkööl cït ëkööl, ke yïn ka bï dhiac ke yïn dɔm wɔ cin ku cath wɔɔk Baba. Wɔ kuc të leer wɔ thïn, ee yïn yï tök, yïn Yecu Kërtho, yïn ka nyic të tɔ̈ a wɔ thïn, yen dɔm wɔ cin, dɔm wɔ cin ku laar wɔɔk. Acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr lë be tënë. Ku yïn, yïn wɔ päl ëkööl cït ëkööl, cï man cïn e lueel, acan bï wɔ piɔ̈th wel. Baba, kony wɔɔk, na nɔŋ kony wɔɔk Bɛ̈nydït, nɔŋ ka nuan wɔɔk, nɔŋ ka ye teer kën wɔɔk. Kony wɔɔk Bɛ̈nydït, bu ya cath ye dhël piɛthdun yic. Bɛ̈nydït Yakoba wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Anɔŋ ka ye juëc ë rɔt looi, ku kɔ̈k aca ke lɛ̈k ɣɔk, ku kɔ̈k akuc keek. Ye kööl akɔ̈l abï määr. Kɔ̈l abï määr tënë paan tɔ̈ wɔ thïn tënë Baba. Ku yïn ka nyic yen ke ka dïr ke gäi rɔt looi ke Bɛ̈nydït. Ka dïr ke gäi rɔt looi ke, ee yïn ka nyic keek Bɛ̈nydït. Ka ye piɔ̈n wɔɔk, buk ke ya dör, ku buk ke ya nyic Baba. Na nɔŋ message ke yïn thiëc ku Bɛ̈nydït, ba wɔ kony në ye message, buk nyic Bɛ̈nydït, ke kɔɔr nɔŋ wɔɔk, agoku cath në dhëldu yic Baba. Can aköl kɔ̈k wɔ ye tɔ̈ ke wɔ ye cöör, ku acïn kë lëu ku buk nyic të kën yïn e lɛ̈k wɔɔk Baba. Yen ka ye piɔ̈u në wɔɔk Bɛ̈nydït, kë bï rɔt looi ye kööl athiëc wɔ yïn Bɛ̈nydït, apiɔ̈u kac në wɔɔk, ku ba wɔ kony Baba, ku ba wɔ yen nyic, ku buk cath në dhëldu yic. Ka ye piɔ̈u në wɔɔk Baba, yadë, ee ke wël buk ke share ye kööl, ë bï ya döiku Bɛ̈nydït, bï ya döiku, ba wutku bï piŋ, ku ba thiɔ̈ŋ yadë në nyic Baba, can acïn kë lëu ba lueel të cïn yïn Bɛ̈nydït. Kaka ca ke thiëc yïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Oh, okay. So, acïn raan ca tïŋ, but for the first time, acïn raan ca tïŋ, tɛkde kɔc cï tënë America, people are preparing, kɔc aa juëc röth, kë akɔ̈l. Kë ben akɔ̈l määr ayök kë dït arëët, so kɔc tɔ̈ America tënë tɛkde acïn kɔc bï daai ye köölë. Ku jɔl a kɔc kuɔn ke panda tëtï, internet ë ya dhaif, ake acie rɔt ë nyuɔɔth apiɛth. But bï dhiac ke tɔ̈ Facebook nyin, na ye kööldun cïn wek këde yök, ke yïn bï dhiac ke yïn piŋ. But ëkööl yen ke ke loi rɔt ënɔŋ wɔk tënë America. So, na ye raan yïn bɔ̈ në ke yïn cï gääu, ke dɛn ben wɔ jam, ë ke, ë thil, yen ke ben wɔ jam. Acu piŋ ënhia, ku I encourage you ba dhiac ke lɔ kueen. Ai mïth ke Nhialic, ai mïth ke Nhialic or mïth ke Israel, because ke ka ye kɔc cï Nhialic ke lɔc. Ai mïth ke Israel ke ka guel, you know, a lok, a jiëm ke nhïïm. Aluel ke nɔŋ ke yen ke thil. Ku cï Nhialic cï thilden cï ɣoi. Aluel ke ye ke muɔl cäm, ku Nhialic, acï Nhialic acï tïŋ. So we complain den cï looi kënë. Ku Nhialic de pan nhial anyic kɔc piɔ̈th, anyic kë ye kɔc lueel. So kënë cï piŋ, cï piŋ. Yen, man adë ke mïth ke Israel are complaining, a jiëm ke nhïïm, man adë ke Nhialic acï thilden acï bɛ̈ɛ̈r. Yen ka cïn Nhialic acïn ke jäl bɛ̈ɛ̈r. Acï Nhialic de pan nhial acï ke jäl bɛ̈ɛ̈r. Je lueel ëlë, ke të thil wek, wek thil ë ka ke piɔ̈nduɔ̈n. Wek thil ë ke kɔɔr piɔ̈nduɔ̈n. Ku wek yadë, aluel wek kɔc lui kënë wek aya ke yɔŋ. Anɔŋ raan ca yuɔ̈u tënë, ku ka kaar ba tïŋ, kaar ba yuɔ̈u tënë ba tïŋ yɔŋ cï rɔt looi, because aŋadë diɛ ya messed up. So aya kuc man nɔŋ en kɔc piŋ ɛn, ku man cïn en kɔc piŋ ɛn. So let me see, I don't even know. Na nɔŋ raan daai ke luɔi ke thumbs up da man piŋ we ɛn, na ca ɛn piŋ ka yök ke dhil naŋ issue. I don't know yöŋ yen cïn raan piŋ ɛn at this, yöŋ yen cïn raan ya tïŋ at this point. So hold on, just give me 1 second. You know, aköl kɔ̈k anɔŋ ka ye rɔt looi and we don't know yöŋ looi rɔt and why these things happen. Let me call somebody. Can ba tïŋ man adë ke an piŋ. Can acï raan ca tïŋ. Ku acï raan cï thumbs up cï looi. So let me call this person. I'm trying to call somebody to see, but telephone acï you. I don't know. I don't know. Anyway, aba them ba thöl. Aba them ba thöl. Na cï rɔt looi, anɔŋ kë cï riääk kan bï bɛ la dhuk. So yen ka cuk piŋ tɛ̈n, man adë ke Nhialic ë mïth ke Israel acï ke bɛ̈ɛ̈r, acï lueel ku lueel ëlë, wek, na thiëlkë ke we luui ë ka ke piɔ̈nduɔ̈n. Ku na thiëlkë yadë, alueel we kɔc luui kënë wek aya ke yɔŋ. Ye lueel ke ka ke ya ke yök, man adë ke an lëu ba lɔ̈ŋduɔ̈n lëu ba gam, you know, thilduɔ̈n lëu ba gam, ku lɔ̈ŋduɔ̈n lëu ba piŋ, yen ke kënë cï lueel tënë, lueel ëlë të ya wek thil, we lɔ ke we kɔɔr ka ke piɔ̈thkuɔ̈n, ku yakë kɔc lui kenë wek yɔŋ. Je lueel rɛɛcduɔ̈n yen we cam rɛɛc, ee we cɔl loi tɔŋ. So at the same time, anɔŋ, you know, kɔc aa röt guööt bï tɔŋ looi, bï kɔc wïr. Ka jël Nhialic ajël lueel, yen lëu ba lɔ̈ŋduɔ̈n piŋ ë ye thil cït kënë. So, and every time yen a yuɔ̈u yadë, anɔŋ ke rɔt looi. So, ke reasons ka acï Nhialic acï ke gam. Je lueel ke kaka, ke ka cän ke thilduɔ̈n gam. So, jëlku tïŋda, alueel Nhialic ëlë na, wei kɔc lui kënë wek aya ke yɔŋ. You know, paan ŋadï, bɛ̈i ke la rap. La rap anɔŋ cï man yï Egypt. Ku jël a ɣɔn kɔ̈k bɛ̈i ke la rap. Kɔc aa la luui ë ɣööti, kɔc aa la luui bɛ̈i keni. Kɔc luui ke ke ye servants bɛ̈i keni. Aye ke ke ya luɛɛk. So keek acï kɔc ŋadï apiɛth, aa kɔc yɔŋ. Acï kɔc cï nyiɛc tïŋ. Ku yï raan lui kënë keek, yen nadhafa looi panden ba pɛc waak ba mïth muk. Ayï tïŋ cï kë yïn cie raan. Aa yïn yɔŋ. Aköl kɔ̈k dhatu alëu bï nɔ̈k. Alëu bï yïn nɔ̈k, alëu raan alëu bï maŋ nɔm. Ku ka cïn të, ku acïn kë lëu ba looi. Raan alëu bï wei ku acïn kë lëu ba looi. Ku ke rɔt looi wäär aca tïŋ. Nɔŋ wën thiin dɛn ë Junubin. Cït kë nɔŋ run ke 16, mɛn thiin koor. Aya yök kɔc ken aa yök acïn kë tɔ̈ kënë ke go la luui baai yic. Go wën ë paanë, go la ku ye ŋadï, ler ku dɔm video, ku aye jäl gur, ku je lueel, lueel an ya luaak, ka je lueel an ya luaak, ku ala ke wak apɛc. You know, ku acï lëu bï cin tääu. Aye wën aye gur, ku lueel an ya luaak. So, e yaŋ ë kënë, kënë e cɔl yaŋ. Këdäŋ, wën Gaddafi, tiŋ wën Gaddafi, wan ŋoot Gaddafi, ke kënë ŋadï. Anɔŋ nyan Ethiopian lui ke ye ka dam paande. Go tiŋ wën Gaddafi go piɔ̈u riääk ke nyan guɔ̈p. Go wäl guɔ̈p pïu tuc. Go meth, go nyuany. Ba be guɔ̈p wal bï dɛl alɔ bï la bï. Ku ler ku tɛ̈ɛ̈u ŋadïc. Cɔc arɛ̈ɛ̈r amam cï ca ba bï. Bï tëtök bï jäl lɔ, bï raan lɔ bï nhiany. Ake ɣɔn jël America jël en tɔŋ la looi, yen ke jël Gaddafi la nɔ̈k. Yen ka len e yök, ke cï duɔ̈ɔ̈r thou. So kënë acɔl yaaŋ, kɔc lui kënë yïn ba ke yɔŋ. Kɔc lui kënë yïn cï ke bï yen miɛth. Aa ka yoku ke tïŋ, ë bɛ̈i ke laar apii. Ku jël aa kɔc kɔ̈k. Kënë acɔl yaaŋ kɔc lui. Bï raan bï lui kënë yïn ku ba yɔŋ. Yen ke cök, you know, anɔŋ kɔc kuɔn tɔ̈ East Africa. Junubin kuɔn tɔ̈ East Africa, anɔŋ ka dɛm. So, you know, kɔc aye kɔc. Acï raan bɛ̈n cï bï luui paandu, ke ka cie ye kë piɛth thïn yen. Aye dhuruf cï röt looi. Ku aye dhuruf cï röt looi nɔŋ raanë. En ka le en kënë looi. Ku ka cï raan cï Nhialic cï ca, cï raan cï Nhialic cï ca. Ke bï pïïr ë pïïr. You know, aye ka kuɔn yoku ke bï looi tënë piny nɔm, ke ka ye wɔ yen dhuruf, ke ka ye wɔ yen dhuruf. So, cï man mïth ke Israel ɣɔn. Mïth ke Israel, Nhialic de pan nhial, acï raan cï lueel ka bï a luaak. But na ye ɣɔn, acï Israel cï la panɔmden, acï Nhialic cï ke yen ɣɔn, kuat ëbɛ̈n acï yen tëde. You know, cï man gɔ̈k acï yen tëde, ku athɔɔc acï yen tëde, ku nyarweŋ acï yen tëde, ku ɣɔl acï yen tëde, ku tui acï yen tëde. Ku jäl raan ëbɛ̈n jël naŋ domde. Ku ye kɔc jäl thiëëi deŋ, agut cï luɔɔr rap. So raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke mit piɔ̈u, ku acïn raan ë tɔ̈ ke ŋɔ̈ŋ. Na ɣɔn ke kɔc bäny ke tɔ̈ ke nhïïm, lëkë bɛ̈n ku luelkë wɔɔk, wɔ cï kɔɔr bï Nhialic bï bɛ ya miliŋda. Wɔ kɔɔr miliŋda ke ye raan. Ke cï bɛ̈n nɔŋ Samuel, ku luelkë wɔ kɔɔr milik. So tɛ̈ɛ̈n acï Nhialic cï bï lɛ̈k Samuel, ku luelkë ɣɛn ka reec kë. Ku jël lueel lɛ ka ye kɔc ke looi kë. Ka bï kɔc ke luɔ̈i wei ke kë. But so taban kakë acie raan ëbɛ̈n yen ë jam ku luel cï kɔɔr Nhialic aye bäny. So wɔ kɔɔr bï ya careful bäny tɔ̈ wɔ nhïïm. Bäny tɔ̈ wɔ nhïïm, sometimes they don't represent us. Ku ka cï kɔɔr yadë, ba ke ya lööm, ke bäny ke ye, ba ke ye ke looi, yen ba ya looi. Because sometimes aye luui ë ka cï Nhialic ke kɔɔr. So kek abï bɛ̈n, ke kɔckë, go Nhialic go ke yen miliŋden, acï ke bï yen Saul, Saul acuk bï tïŋ ɣɔn thon cïn bï thou. Ku jël David jël bɛ̈i. Mïth ke Israel has never been the same. So kë cï rɔt bï a looi, awata bï a la kur. Na ca awata kur, ku cï nɔm wëu, or cï nɔm kë bïn, kë ba gam kë ya awata, kë domdu ajɔt. Ku na cï dom jɔt ënɔŋ yïn, ke yïn bï ŋö ja looi man, ku cïn dom jɔt ënɔŋ yïn. Yïn cï mïthku acï ke cïn kë bï, acï ke ber cam, acïn, because acïn të bïn bɛ pur thïn. Ke kë loi rɔt, yïn jɔ lɔ, ba la luui kë yïn ye kadam. Ë bɛ̈i ke ke kɔ̈k ke yiic, ke kɔc cï bäny ke. Ku ka cï yïn riɔu apiɛth. Yïn ye lɔ ku yïn kadiäk, ku ke kadiäk ke acie lëu kenë tiɛŋdu ku mïthku. Ke yïn ber ba dhen. Ku na ca dhen, ku cï ke kɛn piny, ke tiɛŋdu ale lööm, ku mïthku ale ke lööm, ku bï ku looi ke ya luɛɛk, ba ya luɛɛk ke paanë wedhia. Ku dhiac ke ke we yɔŋkë, ca jäl bɛ ya ŋa man ënɔŋ keek, you are nobody. Ku na ye thaa thil, bɔ̈ thaa thil, ke wek aa thät, wek aa lui, wek aa la non ŋeer, wek aa la tim bɛ̈i, wek aa la woŋ nɔ̈k, wek aa la këriëëc ëbɛ̈n looi, ku we la we, ku we thil at the same time. Ku ke bänyke ku diäärken ku mïthken aa rɛ̈ɛ̈r. Acï ke cïn jiɛɛk. Na lɛ la thaa cam bɛ̈n, ke kek cam ëbɛ̈n alëkë cam, ku cï kɔc ke cï ke miɔc that. So kënë acï Nhialic cï tïŋ ku amɛɛn. Cï Nhialic cï nhiaar. Cï nhiaar, aluel raan bɔ̈ nɔŋ ɛn, ke ye kɔc yɔŋ. Ku luel ke nɔŋ ke bï kɔɔr nɔŋ ɛn ke thil acï gam. You know, ku ka cie ke ke pɛ̈i ke mïth ke Israel. Le bï raan dɛ̈ le bï luel ku luel la, ɛn, an cï nɔm aluaak. So ɛn, kënë acie këdiɛ̈. No, yaŋ ë yaŋ. Na ye mɛn, na ye mïth ke monydu yɔŋ, ke yaŋ. Na ye tiŋdu yɔŋ, ke yaŋ. Na ye monydu yɔŋ, ke yaŋ. Na ye kɔc ruääi kenë yï yɔŋ, ke yaŋ. Ke ke bɛ̈n ë cɔl yaŋ. Dɛ lë bï raan lueel ke tiɛɛl, but acïn difference. Ë yaŋ. Ba raan dɛ̈ ba yɔŋ. So ke kä, aye Nhialic aye lueel, ë ka cï ke kɔɔr. Ku ka cï ke nhiar, ku ka cïn ke lëu, bï lɔ̈ŋda bï piŋ. Raan gäk ëmënë, yïn lë ba lɔ̈ŋ aköl ku wakɔ̈u. Tɛkdɛ ye this reason yen cïn Nhialic, cïn lɔ̈ŋdu piŋ. Tɛkdɛ ye this reason yen cïn Nhialic, cïn thildu piŋ. There could be many things. But abï jäl a yïn wën Nhialicdu, yïn ka bï jäl tïŋ yeŋö looi. Ca bɛ̈n Nhialic nɔm, ke yïn ɣer piɔ̈u, ka ca bɛ̈n Nhialic nɔm kenë kek aka. Ku lueel bï Nhialic bï yiɛ̈n këpiɛth, ku yïn cï këpiɛth acï looi. So kek aka, kek ka cïn Nhialic ke jäl mïth ke Israel, acï bï dhuɔ̈k nɔm mïth ke Israel ya. Acï jäl bï lɛ̈k keek, ku jɛ lueel ëlä. Acï jäl bï lɛ̈k keek, ku jɛ lueel ë lɔ̈ŋ kaar. Jɛ lueel ë lɔ̈ŋ kaar kë. Acï Nhialic de paan nhial acï jäl lueel. Ku ka kɔɔr buk piŋ ë lɔ̈ŋ. Acie lɔ̈ŋ, jɛ lueel ë thil, kë kaar ënɔŋ week ken. Të yen we thil, ke kë ya kɔɔr ënɔŋ week ken. Ku të yen we bɛ̈n anɔm në lɔ̈ŋ, ke kë ya kɔɔr ënɔŋ week yen ken. Cï Nhialic de paan nhial, ku ka cuk kueen nhial. Alueel ëlä, na nyaai ke kueer ke yaaŋ. Na nyaai ke kueer ke yaaŋ. Ku luɔi rac ëbɛ̈n. So alueel Nhialic buk kueer ke yaaŋ, buk ke nyaai, ku luɔi rac ëbɛ̈n buk nyaai. Alueel ku nyaai ke yɔŋda ŋääŋ. Na nyaai ke yɔŋda ŋääŋ. Ku cakë ke lääu nhïïm. You know, cï man ɣɔn cïn Yecu Kërtho bɛ̈n, kën wɔ bï yen nɔm lääu. Ë wɔ bï yen nɔm lääu. Can wɔ ke tɔ̈ ke wɔ cï ke duut ë joth kërɛɛc. Ku anyic Kërthanoi kek. Nhialic de paan nhial ë bɛ̈n bï wɔ bï yen nɔm lääu. Because nɔm lääu apiɛth. Cu tïŋ ɣɔn ënɔŋ mïth ke Israel. Ɣɔn tɔ̈ ke luɛɛkic piny de Egypt. Acï ke bï jɔr. Ku nyiɛc ke, ku ler ke panɔm, ben ke tɔ̈ nɔm lääuic. So kënë aye cɔl nɔm lääu. Kɔc kuɔn lui kenë week, yakë ke yen nɔm lääu. Duɔ̈kkë ke yɔŋ. Duɔ̈kkë ke luɔi, ŋadï, duɔ̈kkë ke tïŋ cï ke ke cie kɔc. Lueel yakë ke yen nɔm lääu. Because aye kɔc kɔ̈k, aye ke ke yen ke cïr yok. Yok acän jam ɣɔn. Ee ke cïr adït wala lec, aye tääu kɛm ke ɣɔ̈k ke rou, ku bï woŋ bï ŋadï. Ku bï woŋ bï piny puur. Acu looi ke wɔk wɔ Jiëŋ aliu kën wɔk, lakin agak ke ɣɔn kɔ̈k. So kënë aye cɔl yok. So ke läika, ke ɣɔ̈kkä, acï lëu bï bɛ̈n bei. Acï lëu bï röt yen nɔm lääu ke pɛ̈i, cause aake duut yith. So alueel Nhialic de paan nhial, ë duɔ̈kkë aluɛɛkkuɔn, duɔ̈kkë kɔc lui kënë week, alueel yakë ke yen nɔm lääu, ku duɔ̈kkë ke yɔŋ. Alueel ku nyaaikë mïïth, alueel ku yakë mïïthkuɔn rɔm, wën ë kɔc nɛ̈k cɔk keek. Lueel yakë mïïthkuɔn rɔm wën ë kɔc nɛ̈k cɔk keek. You know, kënë, kɔckuɔ, ayeke looi wäär, you know, thɛɛr ɣɔn, ku agut cï manë. Anyiɛɛi kɔckuɔ ayeke looi kënë. Acïn raan, raan ku cïn miëth, ku cï miëth kääk piny ke ka cam ke tök. So, ë kënë ë gɔ̈t. So, yen Nhialic aye lueel yakë mïïthkuɔn rɔm, wën ë kɔc nɛ̈k cɔk keek. Cï man kɔc lui America, ku cï man kɔc lui ŋadï, kɔc tɔ̈ America, ku kɔc tɔ̈ ɣɔn piɛth, ɣɔn yen ke dɔm. Aye kɔcken ayeke ke kony. Kɔcken ayeke ke kony, ayeke ke yen wëu acan bï la ɣööc mïïth ku bï cam. So kënë aya tïŋ ke yeke looi. But akɔɔr buk jäl bɛ nyic adë, Nhialic ajam aŋäŋ. Ku ka cie, you know, panda wäär aŋäŋ ake liu. Panda cïn ca ŋäŋ wäär. Lakin wäär cïn ke ka ke bɛ̈n cie ke ni Israel lueel tënë, yen ka ca kɔc ca ŋɔ̈ŋ ëmën. Wa tɔ̈ kɔc paan ë Jiëŋ, ŋɛk nɔŋ nɔm domde ku ŋɛk nɔŋ këde. Acïn raan ë nɔŋ, acïn raan ë ŋɔ̈ŋ. But ëmënë, kɔc aa ŋɔ̈ŋ. Acan akuma ë bɛ̈n ke kɔc muk kɔc, aa pïïr acï waar. Këriëëc ëbɛ̈n ë ya lɔ kɔc diäk cin, ku raan gäk atɔ̈ ke ŋɔ̈ŋ. Ku ke ŋɔ̈ŋ ë kɔc ë insecurity. Insecurity, dum acuk tɔ̈, ku piny atɔ̈. But insecurity ku acïn raan kony kɔc. So kënë ë ŋääŋ acï bɛ̈i. Ku na cï ŋääŋ cï bɛ̈n, ke kɔc kɔ̈k abï la luui ë ka ke cie mafrud bï ke looi. But acïn të looi ë thïn, adhiac ke kɔc, ake kɔc wäär aköl, ku kɔc ëköl. But anɔŋ kɔc tɔ̈ ke ye kɔc nɔŋ guur adɛk, ke ye Nhialic ke cɔl aŋäŋ kakë. So akɔɔr buk ya careful. Wok, we kɔc kɔc kony, ku wok kɔc kɔc kony. Na ye raan cï kɔɔr bï luui, ke raan aca ŋäŋ. Aŋäŋ aŋic keek. But wok man that wɔ ye kony kɔc lëu röth, wɔ ye kony kɔc rit tör. Kɔc rit tör lëu ben raan luɔi looi ku ciëm mïth ke ku looi kakë. Ayeku ke kony. But aluel Nhialic aŋäŋ. So aŋäŋ, ke ka jiɛɛm Nhialic keek. Aluel ku yakë ɣöötkuɔn liep thook, kɔc cïn bɛ̈i, kɔc kuany nyïn. So, na nɔŋ raan ca yök, ke cïn tëde nin en thïn ku ka cïn kë tɔ̈, paanden tɔ̈ wɔ thïn, yï riɛɛr, ka ŋa ya different. Ka ŋa ya different. But paan America kë piɛth ë tënë, homeless, kɔc nin cäric, acï Nhialic aye ke luɔi, I'm sorry, aye akuma, aye ke luɔi ɣööt, ku bï la tɛc thïn, yen ke la nin thïn, so aye ke kony. Paanden Junub, ɣööt atɔ̈, aye ɣööt ka ca ke la tïŋ wäär akën ke bɛ ya yï apiɛth. Ɣööt ake ya yï yiŋ de kën kɔn tïŋ. Ye cɔk adit ku yï ɣöt, ku tueny de ka cie tueny. But ɣööt wäär cï ke bɛ ya yï ë kuɔ yöŋ cï rɔt looi. But yen Nhialic de paan nhial ye lueel bu kɔc aa kony, ë kuɔny, yen ka lueel, yen ke lueel ke riëc ëbɛ̈n ba kɔc aa kony. Kɔc kɔɔr kuɔny. Aluel ku yakë kɔc cïn alɛ̈th, miɔɔc alɛ̈th. Ku kënë acï Yecu Kërtho acï lueel ɣɔn. You know, atɔ̈ lek jötëc. Acï raan cï thiëëc ke mïth ke yen jacket. Yakë kɔc kony. lak kɔc kony. Let your light shine. Yen ke kë ye Bible lueel. Aye ke ka ke looi, you are letting your light shine. Ke yïn ɣɛɛrdu, ke yïn cït man ɣön tɔ̈, ye lueel ɣön cï yï mac tɔ̈ të, you know, të thöny where it can be seen. Ke yïn kënë. So because ë luɔi, të yïn lui këpiɛth, then ke manydu adɛ̈u, you are letting your light shine. So ke ka ke, ku lueel ëlë, ku ca ke kɔc ruäi kenë we, ku cä kɔc ruäi kenë we, ye pɛ̈n mïth. Yen ke kë kɔɔr Nhialic. Cä kɔc ruäi kenë week, cä ke pɛ̈n mïth. So käkä, alueel Nhialic, yen ke thil ye gam. Ajɔl bɛ̈n Nhialic nɔm, ke ke thil aye gam. Ku ka nɔŋ kɔc cï dhil thil, example, you know, thil ye Nhialic gam. Tïŋku tiŋ ë cɔl Esther. Esther ë këdäŋ, ë tiŋ melik, ku ke ye Jew. Ake kɔc ɣɔn cï Nebuchadnezzar cï ke jɔr, cïn kɔc ken jɔr ku ler ke Babylon. Jɔkë lɔ dhiëëth tëtï. Ke yen anɔŋ kë cï rɔt looi, anɔŋ raan ë tɔ̈ ke ye bɛ̈ny, tɛ̈n ë ye advisor de melik. Ku yen ë man wën ë wël ënë Esther. Can ë lueel nɔŋ kë cïn ŋadï këdäŋ, Mordecai, alueel nɔŋ kë cïn ë nɔm guɔ̈r piny të tëëk en. Alueel bï ŋadï Mordecai, bï nɔm a guɔ̈r piny të tëëk en. Can yen ë tɔ̈ ke ye bɛ̈ny. Go Mordecai go rɛɛc. Lueel ke Nhialic de yen ka yan ë nɔm guɔ̈r piny yen. So kënë akɔɔr ku buk ya careful. It's only God that you are supposed to worship. Je lueel, go piɔ̈u riääk ë wën. Go lɔ ku le piŋ man adë ke Mordecai ye Jew, go lueel bï Jews bï ke nɔ̈k. Leer ku leer ku le lɛ̈k melik. Lueel lɛ ka nɔŋ kɔc tɔ̈ tënë, ë tëdun kum ë tënë ëbɛ̈n. Cï man ë Junub. Kɔc jäl tɔ̈ Junub ëbɛ̈n ku ka nɔŋ ë Jews. Go lueel ke kɔc ka lueel lɛ ka cï löŋku theek, ku acï löŋku acï ke gam. So ke kɔc ka kɔɔr ba ke nɔ̈k. Go melik go lueel ka piɛth, jël waraga je gɔ̈t, jël melik jël thany. So kënë acï ŋadï acï la piŋ, acï Mordecai acï la piŋ, wën ë wël ënë ë tiŋ melik. Go thok laar, ku lueel lɔ lɛ̈k ke Esther, man adë ke kɔckuɔn akɔɔr bï ke nɔ̈k. So lɔɔr ba la jam wën ë melik. Ke yen Esther ë bï ja riŋ, je lɔ nɔŋ melik, je lɔ ku yöŋ melik, je lueel lɛ, anɔŋ tëden cïn ë luɔi thïn, lakin I just making a story short. Je lueel kɔc ku akɔɔr bï ke nɔ̈k. Ku ke first time that bï jäl lɛ̈k melik man adë ke yen ye Jew. Ku nhiɛɛr melik arëët, go melik go jäl lɛ̈k en, je lueel, ɛn ka cïn kë lëu ba bɛ looi can ba kɔckuɔn kony. Lakin kë lëu ba looi, ë ba kɔckuɔn ba ke lɛ̈k, bï tɔ̈ ke ke cï röt juiir. Na nɔŋ raan bɔ̈ lueel bï bï nɔ̈k ke näk. O ke yen, Esther, ë Jews ëbɛ̈n acï ke bï yök ku lueel bï kɔc thil. Je lueel ke cï raan ciem ë nïn ke diäk. Ku läŋku Nhialic, läŋku Nhialic bï wɔ luäk bei, ë ye rɛɛc bɔ̈ nɔŋ wɔɔkä. So kënë ye Esther ë thil acan bï Nhialic bï kek deliver, bï ke luäk bei, ë ye rɛɛc dït bɔ̈ nɔŋ kekë. So kek abï thil ë nïn ke diäk ku läŋkë Nhialic. Na ɣɔn lɔ kɔc bɛ̈n, ke kɔc kɔɔr bï ke bï nɔ̈k. Luel la go ke kɔc nɔ̈k, go ke kɔc nɔ̈k, lɔ bï ke nɔ̈k, cï ke bï nɔ̈k arëët. Ku Jews akën bï thou. So yeŋö kënë Nhialic de paan nhial ë thilden acï gam, ku ë lɔ̈ŋden acï gam. Because it was, ake bɔ̈ ë Nhialic nɔm, cï të kɔɔr ë Nhialic en. Ku yen ke cök ë ŋadï Nineveh. Nɔŋ paan cɔl Nineveh kɔɔr bï Nhialic riɔ̈ɔ̈k cï Sodom ku Gomorrah. Go Nhialic go ke tuɔ̈c thok. Ku Nhialic në paan Nhialic cïn kë ye looi ke kën nyiɛɛn, ke kën lɛ̈k. Go ŋadï tooc, go Jona go tooc, ku lueel lɔ lɛ̈k kek nïn ke 40 ke nïn bä bï riɔ̈ɔ̈k, të cïn wek wepiɔ̈th wël, ye rɛɛc yakë looi. Aake cath rɛɛc rac cï arëët. Aake kɔc nɔ̈k. Ku yek kɔc yɔŋ. Can kek aake tɔ̈, kek aake muk ŋadï tïtï. Kɔc ke cɔl Assyria. Aluel amïth ke Israel ayek ke nɔ̈k lɔ bï ke yaŋ cï woŋ. So Nhialic ye cï piɔ̈u mit. Kɔɔr bï Nhialic akɔɔr bï ke riɔ̈ɔ̈k cï Sodom ku Gomorrah. Ɣok tënë Jona abï lɔ. Acuk piŋ ɣɔn Jona, kë lɛn cï rɛɛc cï kɔɔr bï Nhialic ke kony, but ë bï lɔ. Jël lɔ ku jël alɛ̈k ke nïn ke 40 ku cä we piɔ̈th wël ke we bï ke riɔ̈ɔ̈k. O ke keek aluel ka ke kënë acï bï ŋadï abï thil nïn ke 3. Cï melik acä thɔ̈r bï laar bï ku luel ye ŋɛn Nhialic de thiic. Ye luel rɛɛc abɔ̈, ku ke kɔɔr bï kɔc thil, ku akɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ. Can bï Nhialic bï wɔ päl kärɛc kuɔ. So they were fasting for forgiveness. Ake läŋ acan bï Nhialic ke päl kärɛcken. Abï lɔ̈ŋ, Nhialic de pan nhial, akën Nineve akën bï riɔ̈ɔ̈k cï Sodom ku Gomorrah. Ku yöŋ kën en riɔ̈ɔ̈k, aluel ka ke piɔ̈th bï wël. They did kë ë kɔɔr Nhialic. Aluel ka ke piɔ̈th bï wël. Go Nhialic de pan nhial go ke puɔl. Ku yöŋ ë thil piɛth. Ku ke thil, they humble themselves. Aluel ka ke piɔ̈th kuɔr piny arëët. Ku ke one of the things na thiel ë kuur piɔ̈u, yen ke ke tueŋ. Ai piɔ̈u kuɔr piny Nhialic nɔm, bɛ̈n në Nhialic nɔm cï meth. Cï man mɛnh thiin koor wek kɔc nɔŋ mïthë, mɛnh dhuk man ku bï yï nɔm. Ë bɛ̈n ke koor piɔ̈u arëët. Bï paatic, ku bï ciem gëm, you know, even na cä cɔk nɔ̈ɔ̈n ya, ka bɔ̈ ku looi kaka. About, you know, because mɛnh thiin koor, ë bɛ̈n ke cie piɔ̈u kuɔr piny ke ye humble. Ka cï Nhialic cï lueel, alueel bï ya bɛ̈n ye nɔm cï mïth. Ku exactly wɔ ye mïth. Lakin këdɛn yen wɔ röt looi cï kɔc dïr, ke rɛɛc ë piny nɔm. But nɔŋ Nhialic akɔɔr bï ya bɛ̈n ke wɔ cï wɔ piɔ̈th kuɔr piny. Man Yecu Kërtho ɣɔn. Yecu Kërtho we cie piɔ̈u bï kuɔr piny tënë piny nɔm la bï ka waak cök. Ku ye wɔ luööi, ku ye dhiith të raak ka cai. Ku ke melik. Humble. Bɛ̈i piɔ̈u kuɔr piny. Bɛ faithful. You know, wën Nhialic nɔm. So ke kɔc ke Nineve acï bï looi. Aluel ka cä lɛ̈th ke cuɛl acï ke bï tääu ke kɔ̈ɔ̈th, ku pot ke röt ŋiɛth agut cï melik, ku cï raan ciem agut cï lai. O, acï Nhialic de pan nhial acï ke bï puɔl. Raan dɛ yadë, ë Daniel. Daniel ë cï thil. Daniel anɔŋ kë kɔɔr bï nyic. Nɔŋ kë kɔɔr bï nyic, nɔŋ kë cï kueen ku ka kën nyic, ku akɔɔr bï nyic yöŋ lueel Nhialic. Yen ke cɔk duɔ̈n kɔc kɔ̈k ke week, acï raan nyuɔ̈th, ë ka nɔŋ kë ye kɔɔr, ku kën Nhialic kën lɛ̈k kën nyuɔ̈th ë ka thil, acan bï Nhialic bï waar ë cï nɔŋ en. So, ke kaka, Daniel ë yïn ya, go thil ë nïn ke 21. Ku thil ë Daniel, aluel Nhialic ë go lɔ̈ŋ de piŋ, ye kööl töŋ ɣɔn thil en. Lakin kë cie bï gɔ̈u, kënë message bï bɛ̈n. Aluel ke ka jak aliiric, mëdök aliiric, yeku ke piŋkë. Ë ka luel ke nɔŋ malaika rac, cï jɔŋ rac, cï kaŋ nɔm, ŋadï, ë Babilon. Ku bï ku cï ca bɔ̈. Agut të ben, luel agut të ben Michael jäl abɛ̈n. Je bɛ̈n ku je tɔŋ looi, ayen ka cien malaika jäl bï bɛ̈n. Ku je bɛ̈n bï ku je ŋadï, je Daniel lɛ̈k. Je lɛ̈k message. Ke lueel Nhialic ke, ku ke lueel Nhialic ke. So yïn thil të nɔŋ en ke kɔɔr nɔŋ Nhialic. So wëtënë Daniel këde Nhialic, këden thil en acï Nhialic bï yen. So thil acie ke kɔcic. Acu le bu lööm ke ye këde light, ku luel bu tom a thil any way we want. No, anɔŋ thil ye Nhialic gam, ku ka nɔŋ thil cï Nhialic gam. So ke thil ka ke ka just example. Ba nɔŋ raan cï jam ɣɔn alueel nɔŋ ke kɔɔr nɔŋ Nhialic ku ke kën yök. Alueel go thil nïn ke 21, ke cïn kë cem. Nïn ke 21, alueel na ye kööl cïn cɔk nɔ̈k arëët, ka dek pïu, ku jɔl a energy drink. Ku ka ye ŋɔ̈u thok abac ku kɛn piny, ku ka läŋ ë këden. Alueel kööl 21, alueel ke cï Nhialic bï yen. So thil anɔŋ ë reward, eh? Të thil wɔɔk, të kɔɔr Nhialic thïn, thil anɔŋ ë riɔp. So we cï abac. Nhialic de paan nhial ë wɔ riɔu. Ku yen ke yen tënë, thil anɔŋ ë riɔp. Abuk piŋ tënë buŋ Mathayo, buŋ Mathayo cök dït 6. Buŋ Mathayo cök dït 6, yïn bï ciëër aba gɔl cök thiin 11, agut cï 18. Aluel akutdɛn aya, na yak thil, ke we duɔ̈kkë nyïïn ye kuany, cï man de dudhuum, aye ke nyïïn jiit, bï kɔc ke ŋëm lan thil keek, we ya yɔ̈ɔ̈k në yic, ya ka cï ariɔmden kap. Ku yïn, na ye thil, ke yïn ye yïnhom tɔi, ku ye yïnyin waak, ku ye yïnyin piny, bï kɔc cuɔ̈k thildu ye ŋëm, aye wuur man ye tɔ̈ në kuaakic. Ku wuur ye kë cï kuaak ŋëm, abï yïn ya riɔu. So thil anɔŋ ë riɔp. Acu looi abac. Ku na ca ye looi ë dhil kɔɔr Nhialic, ke ka nɔŋ ë riɔp. Ee tënë ye lɛ̈k wɔk ye dɛ cu bï ciët dudhum. You know, Parasai ɣɔn, ayen raan, na aye kööl thil ke ɣɔn thil, cï man Muslimin kɔc aye thil nïn ke 30 or nïn ken thil ke raan ëbɛ̈n ke thil. Cï man Muslimin man raan ëbɛ̈n thil. Aye thil 1 month. So ke Parasai acï Yecu Kritho acï ke tïŋ, aluel, ka ye röt looi cï ke ke bec. Can bï kɔc ke tïŋ man thil ke. Kɔc jäl a cath ku bï raan nyin jäl looi. Je lueel lɛ, because why yen ke looi, akɔɔr bï kɔc ke tïŋ man thil ke. Ku na ye kɔc ke kɔɔr ke, bï ke tïŋ ka ca riɔmden acï ye. Ku week, we ya ke yɔ̈ɔ̈k duɔ̈k ke looi waya. Luel yak we nhïïm tɔ̈i, ku yak we nyin waak. Can cï kɔc cï we bï tïŋ, abï ya Nhialic ye tök, man ë daai ë kuakic. Ku abï we yen riɔp. So, thil anɔŋ yic, anɔŋ kë ye, të yen Nhialic wɔ lɛ̈k thïn, të ben wɔ thil. Ku kek aa luɛɛl kek manë, acan na ye raan bï bɛ thil ëkööldä, ke ba ke nyiëëi. Ɛn that wa ke kuɔi kek. Ake kuɔi kek. But anɔŋ dhamandiɛn can thil. For the first time. Ɛn cï thil nïn ke 40. But ɛn ë cam thëëi thaa 6. Ku na cï thaa 12 wakɔ̈u bɛ̈n, ɛn cï ber cam. Ku thiël. Nhialic diɛ ca bï kony can ɛn, anɔŋ kë tök kën ɛn, ku ya ja kuc. Ye ciɛ̈t Nhialic ku ye ciɛ̈t jɔk. Ba ja riir nɔm arëët. Arëët cï Nhialic cï bï nyuɔ̈th ɛn. So Nhialic de pan nhial, anɔŋ këdun kɔɔr, ë ke ye lɛ̈k yï. Ku aye nyuɔ̈th yïn. So wakɔɔr, wek kɔc cie thil ke, bɛ̈rkë ta. Thil anɔŋ ë cä riɔp. Ku thil anɔŋ ka juëc ye Nhialic ye ke yiɛ̈n wɔɔk thïn. Buŋ Matthew acuk kueen nia. Akɔɔr na nɔŋ kë kɔɔr bï Nhialic luɔi yïn, you know, ke yïn thil. So, thil yöŋö? Thil. ë ba rɔt nyɔŋ ë cam, ba rɔt nyɔŋ ë miɛth. Ku thil akuɔ̈tic. Ku ka ye Nhialic ye gam ëbɛ̈n, të ciɛth yïn ke dhɔ̈lkä, ka cï ke lueelkä. Cï man thil Daniel, Daniel ye cam. But alueel cie cam ka ye kɔc ke nhiaar ke, you know, anɔŋ camdun ye cam aköl ke, ku na kën ye cam ke yïn cï rin cï piɔ̈u mit, ëla ba la bɛ̈i ba bï cam. So ke ka cïn ke rɔt nyɔŋ. Ë ye cam, ë cie cam riŋ, ku acie cam ajïth, ku acie cam ka nɔŋ ë riɛm, ku acie cam ka nɔŋ ë dheet, you know, ë cam vegetables ku fruit. Cï man yï thɔu, cï man yï laŋ, cï man yï kudhra, ku luek ka, you know, ka cïn ë ŋadï. Ke ka ke ye ke cam. Ku Nhialic ë thil de cï bï gam. So sometimes ë cie dhururi cï bï cam. Yïn lë ba cam, but ba cam ë ka, you know, things ë cï yïn yen miɛt piɔ̈u or pleasure, I don't know. Ku ka nɔŋ thil de yen raan cu rëër ke cï cam, ku cï dek. Ku thil agak, yïn lë ba thil kööl tök, yïn lë ba thil nïn ke diäk, yïn lë ba thil nïn ke dhorou, yïn lë ba thil nïn ke 11. It just depend. Acie ye nïn ke ye problem. It is të yïn thil thïn, tɔ piɔ̈ndu nɔ. Tɔ piɔ̈ndu nɔ ë thaa thil yïn. Tɔ piɔ̈ndu cath ë thiëlë në këde piɔ̈ndu. Loi këde piɔ̈ndu cï ke wën cï Nhialic cï lueel tueŋ. Yakë kɔɔr ë kakë piɔ̈thkuɔn, ka yakë röt kuɔɔr piny ë Nhialic nɔm. Piny. So, thil, yen ke thil kënë. Ku ka nɔŋ kɔc bec, ku ka cïn ë thil piɛth, yen ka luelku. You know, acie ba la lueel, ku lueel lɛ, ka lueel aya ke thil, ku kɔc aa thil, ku yïn bec, ku lɔ thil. No, akɔɔr ba lɔ̈ŋ ënɔŋ Nhialic. Nhialic de pan nhial ba lɔ̈ŋ. Ku ba tïŋ, yeŋö ba looi. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ke thil ë ba cï thɛɛk ke dhetem, because anɔŋ diabetes. Acï lëu bï tɔ̈ ke cï thil. I mean, acï lëu bï tɔ̈ ke thil ë dhamandït. Kɔc kɔ̈k raan dɛ̈ lëu bï thil ë bɛth thɛɛk ke diäk. As long as tɔ̈ yen ke tɔ̈ piɔ̈ndu yic, piɛth piɔ̈ndu, piɛth piɔ̈ndu. Ku looi të lueel Nhialic ëthïn. Ë very important arëët. Ye ŋa lueel en buk ya thil ë Nhialic? Nhialic ka lëu wɔk buk ya thil. Ma ke ye Nhialic lueel ëbɛ̈n, anɔŋ ŋic, ŋadï? Anɔŋ kë piɛth tɔ̈ thïn. Nhialic de pan nhial, yen ka lëu wɔk buk ya thil, atɔ̈ buŋ Jol. Jol lëk 10, cök dït 2, cök thiin 12. Yen ke acï lueel tënë, alueel go Bɛ̈nydït lueel, agut cï manë, pɔ̈kkë wenhïïm, pɔ̈kkë wenhïïm ɛn, në wepiɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, në rɛɛc de cäm, ku dhuɔ̈ɔ̈r, ku dhiu. Ku dhuɔ̈ɔ̈r, ku dhiu. Ba bɛ̈n ke we dhiau. Ba bɛ̈n ke we duɔt. I don't know what dhuɔ̈ɔ̈r ye duɔt. No. Ba bɛ̈n ke we dhuɔ̈ɔ̈r, ba bɛ̈n ke we dhiau. Ba bɛ̈n ke we thil. Mïth ke Israel ɣɔn tɔ̈ ke Sahara yic, ake Nhialic ake ke päl awɛ̈cken ë ruɔ̈n thok ëbɛ̈n. Ku dhaman yen ke bï päl awɛ̈cken ke, aye Nhialic aye tïŋ ke tɔ̈ kenë kek, ke ye lueel yak bɛ̈n, you know, with humble, ke we cï wepiɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny. Yen ke kë cï lueel tënë. Alueel pɔ̈kkë wenhïïm ɛn në wepiɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ake bɛ̈n ke we cï wepiɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny, ku në piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n, bäkë ke we thil, bäkë ke we dhiau. But Nhialic de pan nhial, acie ye bu ŋadï, bu nyïn kuany, yen ye kɔɔr. Thil, acie ba nyïn ŋɔ̈ŋ, acie ba nyïn kuany. It's good for you. Ayen Nhialic päl kärɛcku. So na jël mïth ke Israel jël ke bɛ̈n, ke ke cï ke piɔ̈th kuɔɔr piny, ayen kärɛc, ayen ka wɛ̈ɛ̈cken bï nyaai. So thil, Nhialic ë kɔc päl kärɛcken, të cïn thil. So thil, ë Nhialic de pan nhial, yen ke lueel en, buk ya bɛ̈n yenhom, ke wɔ thil. So akɔɔr ba tääu barnamij du yic, anɔŋ këdun nuan yïn, këdun kɔɔr ba yök nɔŋ ni kɔɔr nɔŋ Nhialic, ye forgiveness, ku ka buk tïŋ alä, ye ka ŋö ye Nhialic ke looi wɔɔk, të cïn wɔ thil, ku cie piɔ̈u miɛt thil da yic. Ka piɛth kën ke yen wɔ, ku ye ka luɔi wɔ. Ayadäŋ, atɔ̈ buŋ ŋadï yic, atɔ̈ buŋ lëk thɛɛr yic, atɔ̈ Nambai, atɔ̈ buŋ Nambai. Nambai cök dït, atɔ̈ buŋ Nambai, ɛn ke, atɔ̈ buŋ, no, acie Nambai, atɔ̈ Leviticus. Buŋ Leviticus, cök dït 16, cök thiin 29. Ba la kueen. Nhialic ka lueel en buk ya bɛ̈n yenhom, ke wɔ thil. So, na ye thil dhil piɛth, cï man cïn Nhialic cï lueel. Yïn cï lëu ba bɛ̈n, yïn yɔŋ raan, yïn yɔŋ raan, ku yïn thil, ku yïn lɔ ke yïn tak kärɛc, kärɛc ba la luɔ̈i raan tï, acï Nhialic cï gam. Bï kɔc wïïr, wäär cän la Junub. Ba liec la rukun nyin la ba lɔ la, kan tïŋ raan cï yuu nɔm riɛm akuëër. Ba lɔ la, kan tïŋ kɔc guur röth. Ba lɔ la, kan tïŋ kɔc tɛɛr ku alɛɛr röth. Panda yic thiäŋ tɔŋ. Kɔc aa tɔ̈ ke ke cï piɔ̈th piɛth. Ku na bär ba bï thil, ku dhiac kënë yïn, ku tɔ̈ yï piɔ̈u, ka lueel Nhialic, lueel Nhialic wei röth guööt, ku wei röth nɔ̈k. Acï Nhialic de pan nhial acï gam. An cï muɔny jiëc thöm piɔ̈u la riääk aguɔ, wäär cän la Junub. Ku acïn kë ca luɔ̈i. Riɛnda ka cï luɔi wɔ gëpö, lueel kääckë, goku kɔ̈ɔ̈c, go lueel taftish. Ku raan kuath riäi yade muɔny jiëc. Go muɔny jiëc jal lueel ku lueel, ai, an jiëc cï rin yöŋ ku ba jal luɔi taftish riäi cë. Go lueel ka ca lɛ̈k yïn taftish. Goku bɛ̈n bei. Bï ku kɔɔr riäi. Jël lueel ka nɔŋ raan cï tëëk tënë man kënë dhaŋ. Ku ke bɛ̈ny jiëc. So lazim bu riäi bɛ̈n bu luɔi taftish. Okay, ke ɛn an cï jat diɛɛr acan nɔŋ të leer wɔ thïn ku taftish ë dïr arëët, ë ye rukun nyin kɔc aa lui ke wɔ gëpö taftish. Kɔc aa taftish, kɔc aa kɔɔr ke guur. Guɔ jat thiic jal lueel ku ke muɔny Jiëëŋ. Guɔ jat thiic ku jal lueel, ai, aca jal ŋɛn, jal lueel, ë kuɔny wɔɔk da nɔŋ ke loi rɔt acan, na nɔŋ riɔ̈ɔ̈c ke wɔ bï röt nyic të leer wɔ thïn. Or ke wɔ bï, you know, bu nyic yöŋ loi rɔt. Hey, ala ba ɛn a thiic. Ke pa lɔ ba ya thiic. Ke pa lɔ ba ya ŋadï, jakër. Go raan go piɔ̈u riääk aguɔ. A jal lueel malec, malec, acïn ke luɔi gath do, acïn ke luɔi, acïn ke luɔi. Raan ëbɛ̈n ë guëër kɔc aa daai. Lueel riɛn ka cïn të, ka cie cök jɔt tënë ye köl. Lueel ka cïn të le riɛn thïn riɛn. Goku kɔ̈ɔ̈c, jaku tiit, aja jam, aja jam. Na wën cï nɔm thök, go lueel jala laka. So kënë, we don't know why yen kɔc luui ka cït kaka. Yeŋö cï rac piɔ̈u? Ku ka nyiɛɛi acïn kë ca lɛ̈k en. But aa ke dhuruf cï röt looi Junub kä. Alui ku kɔc acie dɔm. Yïn lɔ ba naŋ pɛ̈i ke rou, pɛ̈i ke diäk, pɛ̈i ke ŋuan, ke yïn cï döm. Ku jiɛi, wëu yeke ca yen ke dhatu, ë cɔk a sifinjat ke cök acï ke ɣɔc. So raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke cï piɔ̈u la ŋɔny. But alueel Nhialic paan nhial, regardless, don't do that. Bäkë yenɔm ke cïn agɔ̈th, pal kɔc kärɛcken. Ku na ɣɛn an cï nɔm ëmanden, ku ba këde bɛ̈ɛ̈r të cï ɣök, ku ba ɣök kënë yen. Ku amuk dhaŋ, ku bɛ̈i dhaŋdiɛ̈ bei. Aha. Jël piath ëdë mën. So, kan piny. Ku buk dhil Nhialic buk kuany yic. So, wa lueel Nhialic alueel lɛ, yeŋö ë rɔt looi nɔŋ Nhialic ë wɔ promise. Ë wɔ promise ka buk ke ya ŋadï. Aŋadï ye gɔl. You know, ca lueel nhial ku lueel akɔl abï maar tënë nɔŋ wɔk. Ë gɔl already, but so wan bï aŋadï diɛn aba thöl ku ka ba la tïŋ, can gɔl de ca kɔr bï rɔt gɔl ke kɛn tïŋ. Ë rɔt gɔl man ë naŋ 4 minutes. So, Nhialic de pan nhial alueel na thiëlkë, ku bäkë anɔm në thil den yen kɔɔr, he will heal us. Yen ke, alueel, të tök kuɔn aba cɔt dem. Alueel të tök kuɔn aba cɔt dem. Të bï we yenɔm në dhil kɔɔr, ka lueel të tök kuɔn aba cɔt dem. Abï wɔ luäk, cï man në cïn wɔ yï Esther tïŋ, kënë kɔcken aake bï luäk ba ye rɛɛc yiic. Abï wɔ gël, abï wɔ gël, abï wɔ protect. You know, cï man Esther. Esther aake bï protect, aake bï gël. Acï Nhialic acï ke bï gël nɔŋ ke kɔc rɛɛc ɣɔn ke. Ku ke lueel restoration abï wɔ cuöt. Bï cuöt ke kɛn, you know, because ë Nhialic piɛth. Abï cuöt këdun cï jɔk jɔr ëbɛ̈n, ku ka cï jɔk ke jɔr, ba bɛ̈n yenɔm thil ku ka cu tïŋ. Alueel lɛ ke ŋadï duɔn, lɔ̈ŋduɔn aba piŋ. Të bï wɔ ke ye thil kɔɔr, të ciɛth wɔ, të thil wɔ thil kɔɔr Nhialic, alueel ke lɔ̈ŋduɔn aba piŋ. Ë promise. Wɔ tɔ̈u nhïïm. Ku Nhialic de pan nhial kë cï lueel, aye looi. Acï lueel lɛ ke lɔ̈ŋduɔn, alueel ke ba bɛ̈ɛ̈r. He will answer your prayer. Alueel lɔ̈ŋduɔn aba bɛ̈ɛ̈r. Acï lueel tënë yadë, alueel ɣɛɛrde abï yï miir. Ɣɛɛrde Nhialic abï yïn miir. Ku ka cuk kueen nhial tënë aca piŋ. Ɣɛɛrde abï yï miir. Nhialic, ɣɛɛr Nhialic ku miir yïn, ke nɔŋ de bï tɔ̈. Ka tɔ̈ kenë yïn Nhialic. Ku ye kɔɔr ëbɛ̈n aye yen, ku ye gël, ku, you know, cï man ë yï Daniel. Cï man kɔc kɔ̈k tɔ̈ Bible yic tɔ̈ Nhialic kenë keek. Alueel ka bï we ya muk apiɛth ku arir. Nhialic alueel ka, alueel bï we ya muk apiɛth ku arir. Të yen wɔ thil ë thil kɔɔr, abï we ya muk apiɛth ku arir. Ë wɔ thɔ̈ŋ dom, alueel we bï ciët dom nɔŋ yic pïu juëc. Dom ku nɔŋ yic pïu. Ke rap nɔŋ këden de ber liu nɔŋ keek. Ke ka jël cil, ku ajël luɔ, because këriëëcden ëbɛ̈n kɔɔrkë acï Nhialic yen ke. It's the same way. Nhialic de pan nhial ë wɔ thɔ̈ŋ dom nɔŋ yic pïu. Acï lueel yadë, ku ciët ke nyin de pïu ciët deu. You know, anɔŋ nyin ke pïu cuk ke tïŋ. Anɔŋ nyin ë deu, dhaman cïn en deŋ. But alueel, we bï ciët nyin ciët deu. So ke käkä, I promise cï Nhialic cï ke yen wɔɔk, cï ke lɛ̈k wɔɔk. Të thil wek ë thil piɛth, ke ka piɛth ka bï ke luɔ̈i wek. Jël lueel ëlä, na yak piath de piɔ̈nduɔ̈n ca lɔ në wenhïïm tueŋ, you know, piath de piɔ̈ndu. Ba tök yïn piɛth piɔ̈u thaa thok ëbɛ̈n, bɛ a luui kë piɛth ëbɛ̈n. Cï kek ka kënë cï ke lueel ka. Bɛ a luui ka piɛth, kɔc aa kony, aŋaŋ ya kony, kɔc aa nhiaar, man cïn Yecu Kërtho lueel. Ke ka ke bɛ̈n, alueel ëlä, na yak piath de piɔ̈nduɔ̈n ca lɔ në wenhïïm tueŋ, alueel Nhialic ë dhuëëŋ de Bɛ̈nydït abï ya lɔ në wenhïïm tueŋ. So God will go before you. Ɣɔn yen Nhialic yen lɔ Israel nɔm, yen lɔ Israel nɔm tueŋ, acïn tɔŋ cï la tiaam. Cïn Nhialic lɔ, aye Nhialic ke yen tiam. That is how it is. Kek yen Nhialic lueel. Yen Nhialic lueel, aye lueel, bu ya wël ke bu ke ya piŋ. Bu ya luui ë ka piɛth. Bu ya cath ë dhël piɛthic. Ke ka ke bɛ̈n, ke Nhialic de paan nhial akony wɔɔk. Ke Nhialic de paan nhial akony wɔɔk. Nhialic de paan nhial ariɛp wɔɔk. So, acuk ke piŋ, ke ka luui ke wɔɔk ëbɛ̈n, yen Nhialic de paan nhial, acuk piŋ. Ke wëlkä, ai wëlkä Nhialic, ku ka yith. So na bɛ̈r ba thil miäk, ke yïn tak ke kaka, ku car piɔ̈u. Tɔ̈ piɔ̈ndu ënɔ, ku jɔ thil. Otherwise ke ciɛlic. Cï lueel thilduɔ̈n ë ca gam. Të ciɛth wek ka ke yiic. Ku yïn thil nyaŋ rɔt abac, ku ba jɔ ciɛr mïth ke Israel jam, wɔ ye kënë looi ku acï bɛ̈ɛ̈r, wɔ ye kënë looi ku acï tïŋ. Ku acï lɛ̈k wɔɔk man yɔŋ cïn en bɛ̈ɛ̈r. Na looi ku yen të piɛth en cïn lueel thïn, Nhialic de paan nhial ke ka ber wɔɔk. Nɔŋ ka juëc tɔ̈ ke ke nuan wɔɔk, but yoku them. Yoku them arëët buk röt thiäär Nhialic. Yoku them arëët buk piɔ̈nde buk ya looi. Acan acï Nhialic lueel luɔi ke kënë, ke ka loiku. Acï lëu ba lueel anɔŋ kɔc kɔ̈k jam, an mɛnh raan, ku an wuɔi, ku ke kënë aca lëu, ku, but na cï Nhialic lueel ke looi, ë ka lëu, ka lëu luɔi. Cïn Nhialic lueel looi, ke ka lëu luɔi. Ka cï ber ba lueel an mɛnh raan, ku an aŋoot rɛɛc, ku ka ca lëu, ku ŋö, no, mana tök ke yïn cï Nhialic ca ŋadï ke wɛ̈t jɔk ke ca la piŋ. So yen, ë kënë, yen ke kaar ba bï share kënë week, wut ke Bɛ̈nydït ë lɔŋ thil. Thil, thil apiɛth arëëtic. Ku ka cuk piŋ, ka cï Nhialic cïn ke wɔ tɔ̈u nhïïm thïn. Agut ca thiɛɛi, wɔ tɔ̈u nhïïm, bï wɔ ya thiɛɛi. So kënë, yen ke bɛ̈i ɛn, ku akɔ̈l ëmanë, Nhialic de paan nhial ë wɔ kony akɔ̈l ruer. Ya cɔl bï naŋ alïk, alïr, but acïn alïr. So an bï la bï, an bï la daai, ba pɛɛi tïŋ, pɛɛi akɔɔr ba akɔ̈l kum nyin, ku na ca akɔ̈l kum nyin, ke piny abï cuɔl tënë nɔŋ wɔ. Acï bï cuɔl ë ba lɔŋden, lakin abï tom cuɔl. Ku Nhialic de paan nhial anɔŋ message. Anɔŋ message ke ka yïn ëla. Anɔŋ kɔc cï kɔɔr bï ye la tïŋ, acan ë luel ke bï cɔɔr. Ke ai bɛ̈n once every 20 years, aluel të bï rɔt jäl bɛ bï looi thïn miäk tënë America, aluel ke 2044. So 20 years from now. So acï bɛ tïŋ na ye raan tɔ̈ America. So an bï la bï, an bï kënë aba la tïŋ, ku an bï Nhialic de paan nhial abu lɔ̈ŋ. Because ke ka cït kaka, acie bɛ̈n abac. Ai naŋ reason, e naŋ sabab yen ke röt looi. So läŋkë, läŋkë wɔ, wek ëbɛ̈n, wek kɔc ke piny nɔm, especially wek kɔc tɔ̈ America tënë, läŋkë Nhialicda në ye kënë, në ye kë looi rɔt tënë, bï wɔ kony, ku bï wɔ yen nyic thïn. So wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï lɔ̈ŋ. Nhialic ke wun. Alarm ë ca tääu aköŋ anɔm ë tëwën acan ba nyic man adë ke akɔ̈l. Ke pɛɛi ë teek. So, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, awut ke Bɛ̈nydït, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.